Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson AM06. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson AM06 fait un bruit bizarre, cela peut être un signe que quelque chose ne fonctionne pas correctement. Souvent, ce bruit provient d'une pièce usée ou d'un objet bloqué dans le ventilateur. Si vous ne réparez pas ce problème rapidement, cela pourrait endommager davantage votre appareil et entraîner des coûts de réparation plus élevés. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler, et bien sûr, d'un nouveau composant si nécessaire. Commencez par débrancher votre Dyson AM06 de la prise électrique pour éviter tout risque d'électrocution. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour dévisser les vis situées à la base de l'appareil. Enlevez délicatement le couvercle supérieur en prenant soin de ne pas forcer, car cela pourrait endommager les clips de fixation. Une fois ouvert, vous pourrez observer le ventilateur et identifier la pièce défectueuse. Si vous entendez un bruit de frottement, il est probable qu'un objet soit coincé dans le ventilateur. Pour le retirer, utilisez la pince à épiler avec précaution. Si le problème vient d'un composant usé, retirez-le en dévissant les vis qui le maintiennent en place. Veillez à ne pas endommager les câbles environnants lors de cette opération. Une fois le composant remplacé, vérifiez que tout est bien fixé, puis remettez le couvercle supérieur en place. Revissez-le fermement mais sans excès pour ne pas abîmer le plastique. Enfin, rebranchez votre appareil et testez-le pour vous assurer que le bruit a disparu. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement votre Dyson AM06 et à vérifier qu'aucun objet étranger ne bloque le ventilateur. De plus, un entretien régulier peut prolonger la durée de vie de votre appareil. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.